Nyob zoo na tsoom phooj ywg, tag kis no kuv yuav nqa ib lub pob kws no mus pub tus tsaug pem, kuv muab thaij rau peb saib ib nyuag pliag na. Lub pob kws nyob tim no na, tsaus ntuj luaj li ne. Kuv nqa lub pob kws no ces pub tus tsaug pem, kuv coj peb mus saib tus tsaug pem ib pliag na. Lub no na, kuv lub tsev. Nej nrog kuv mus saib tus tsaug pem ib pliag seb tau ib ntus no loj li cas. Yuav puag thaum tseem me me aiv, tseem noj mis los pub mis nyuj rau tau ntshe muaj peb plaub xyoo no. Txoj kev loj na, xyoo no peb kuj yog hais tias xauj zoo li Nplog hais, muaj hmoo thiab. Lawv kuj tuaj pua tau txoj nyuag kev pob zeb no rau peb lawm tab sis mas pua dog dig xwb ntshe xyoo puav xwb yuav puas tas thiab lauj. Pob zeb xwb na. Nej sawv ntev nrog kuv mus saib tus tsaug pem ib pliag. Cov kawg li as. Tuaj txog na, qhov no tij laug lub tsev. Tus tsaug nyob nram qab tsag no. Kuv coj peb mus saib ib pliag yom. Nyob tom lub nyuam nkuaj no ntag. Kuv kuj hais kawg thiab tsiv kawg nyuam tsaug no na. Koj mus txog mas xob txoob ua nws yus mas cav rhib ce kawg tsam ib pliag nws lam tua, nws yog niag koob tuaj ntsia yus thiab. Ob, tsob txiv maj mib no tsis txi li os, laus dhau tsob txiv maj mib no. Kuv mam rub saib txi tau tsawg lub peb saib os. Tsis pom li, nyob no twb pom lub saud sav, tsis lub dub no ho. Lwj a. Xyoo ib mas txi ncw tiag tiag na, tsob txiv maj mib no yeej noj tsis tas li, poob luam tawv laws tsw lwj ntxiag tsw qab zib ntxiag xwb tab sis xyoo no laus lawm. Tus no na, nej puas pom na? Zoo nkauj tiag tiag tus nyuam tsaug no. Tsis xuav zoo no. Tab tom noj tsis ne, noj tsis txawj thoj. Yog koj tsis tsiv los, ua txhob lam tso koj cov koob ko tuaj, kuv ntshai dhau os. Ua cas yuav mus ua tus niag zoo li koj? Ua, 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 txhob lam tua koj tej ko tuaj, kuv ntshai koj. Nqa pob kws pub koj noj seb. Ua cas yuav ua rau kuv ntshai tas npaum li os. Thiab tiag tiag kuv, kuv ntshai cov niag koob no, kuv tsis paub tias nej puas ntshai. Noj kawg thiab yom. Yuav puag thaum me me los tus no na. Twb yog cov kwv tij lawv mus caum rho aub caum ces lawv mus khawb hauv qhov na yom, ces niag maum khiav nkag qhov lawv mus khawb qhov ces muaj ob tug me nyuam tab sis mas lawv muaj ib tug ua rau aub muab tom tuag ces tshuav tus no. Ces tij laug mus yuav los yuav puag thaum me me aiv 5 xees na, coj los tu ntshe tau muaj peb xyoos no as. Nqhis nqaij tsaug kawg, twb xav tias yuav muab tua noj ob peb zaug no tab sis mas pheej hais tias tsis muaj thiab ces cia tseg tau saib no ces thiaj tsis tua xwb na. Txhob yog li ntawd no yeej muab ci noj ntev lawm tab sis mas hais tias noj no ces noj ib pluag xwb ces tag lawm thiab no ces yog nws nyob nws no ces kuj tau saib thiab. Koj xis pob kws kawg yog. Koj noj pob kws kawg no lwm zaus mam nqa kom ntau me ntsis tuaj saib. Zoo nkauj tiag tiag cov phooj ywg. Cov me nyuam yaus ces tsis tau luag tuaj ze na. Nyob tej pem ko, cov me nyuam yaus tuaj txog mas nrhiav ib plhaw ib plhaw ib plhaw tuaj me nyuam yaus. Nws pheej tig nws cov koob li yuav tua li kuv hais nej no ces me nyuam yaus ntshai, me nyuam yaus tsis kam tuaj. Tsis tas ntawd los muab kaw no xwb los tsuas kav tias tiv aub tshaj plaws, aub tuaj txog mas tiv aub heev tsis heev li. Kuv nyob nram sab nram pob tw thaij tuaj ib zaug peb saib yom. Yog txhob khiav tsam ntog, deb kawg li. Tag kis no lub ntuj ntxhoo, kaj tsis zoo kiag na, tsaus nti xwb. Noj pob kws kawg tsaug no. Txi pob kws tshaj plaws yom. Tus no yog maum los txiv ne, Maiv Lis? Txiv los? Tos tsis tsiv los yog txiv ne yom. Kuv yeej tsis tau luag rau nws cov koob li yom, koj mus ze mas nws mas cav xob koob tuaj. Kuv mas ntshai tsis ntshai li, puas tas mas nws, kuv mloog ntshe nws yuav luag tua koob tuaj ntag lauj. No na yog tij laug lub tsev. Me tub, ntsia tom no kuv thaij koj ib thib seb, tag kis no puas zoo nraug os? Ob, tag kis no zoo nraug kawg tab sis xiam qhov tsis tau ntxuav muag sab. Sawv mas, txhob kom av ntuj los nag muaj phab nyaj os, muab tus av pa koj pov tseg os. Me nyuam Hmoob Nplog na, zoo li no xwb na. Nej cov me nyuam Hmoob Amelikas puas paub lus Hmoob? Lub no ntshe nej tsis paub lus Hmoob li os yom. Peb cov no mas tsis paub lus Amelikas li tab sis hais lus Hmoob mas keej tsis keej na. Tus me nyuam me me tom no mas keej lus tshaj plaws, tus me nyuam ntxhais me tom no. Hais kwv txhiaj xa npais na. Me tub, koj txav ntej kuv thaij tus me ab, tus me nyuam me me koj, me ntxhais ntsia tom no txiv Mis thaij koj thiab os. Tso koj sab tes txhob noj tes, txhob noj ntawm qhov ncauj thiaj zoo nkauj. Tso kiag koj sab tes, tso hauv av. Twb txiv Mis rub ze, ntsia tuaj tom no. Tus no yog tij laug Vaj Tswb nkawd tus na. Tus no hais keej lus tshaj plaws na, tus no hais kwv txhiaj nrov rhem na tus me nyuam ntxhais na. Me me quav tab sis mas keej lus tiag tiag tus no. Muaj tej lub sij hawm zoo kuv mam li kom nws hais kwv txhiaj peb mloog os. Tus me nyuam no tsis txiaj xus na. Me nyuam Hmoob Nplog me me li no tab sis mas hais kwv txhiaj nrov rhem thiab hoob nkauj nrov rhem. Coj peb saib tus tsaug no ib zaug ntxiv yom. Thaum koj noj pob kws tsis tau tais los yog? Txhob tsiv tsiv lawm zos kuv thiaj tuaj pub koj os. Koj tsiv dhau ces kuv ntshai koj kawg li hos. Pob kws tsis muaj cov pob kws tshiab thiab, muaj cov pob kws, pob kws laus laus ntshe tawv tawv noj ntev thiab cas. Ua cas cov niag koob no hle luaj thiab ne? Poob puag lug twb no thiab xwb. Yog plis ho. Zaum no tau tsaug mas yog yuav yuav koob ua tshuaj xwb mas tsis nyuaj kiag li na. Yav nram ntej tsis muaj leej twg muaj tsaug mas ho yuav cov laus toob kas cov koob no mas cas nrhiav nyuaj tsis nyuaj li os. Nyob lub nyuam nkuaj muab tas naj hlau no los xov xwb na. Zoo nkauj kawg, nej puas pab kuv nyiam thiab? Txhob nti os, tsam pem tua koob rau wb ces chob wb ces wb ces tas li, xiam oob qhab li na. Tau tsawg xyoo no ne? Ntshe peb plaub xyoos yom me li yom. Ua ntawd na tsoom phooj ywg na, kuv coj nej nrog kuv saib tus tsaug los xaus li no xwb. Yog nej ho pom kuv tshav naum no los thov nej ho pab txhawb nqa thiab, tsis tas li ntawd yog nej ho nyiam txog tej yam dab tsi xav kom kuv mus thaij rau nej saib no los nej kuj ho hais tau thiab na. Es kuv muaj sij hawm no ces kuv mam li mus thaij yam uas nej nyiam los yog nej xav kom kuv thaij rau nej tau saib ntawd yom. Es kuv coj peb rov qab mus tsev lawm na. Ib pliag no yog tias kuv muaj sij hawm no ces kuv yuav coj peb mus saib daim ntoo ya kuv hlais tau ib pliag hais tias peb lub neej khwv nyiaj nyob rau teb chaws Nplog teb chaws Los Tsuas no peb khwv nyiaj li cas xwb na, qhov peb tsis muaj nyiaj. Yog hais tias muaj caij thiab lub ntuj tsis los nag no ces kuv yuav coj peb mus saib ntoo ya ib pliag, kuv coj peb mus hlais ob peb riam ntoo ya saib seb zoo li cas yom. Es peb sib ntsib dua na.